Lavematāfoe! ʻOi lulu ē, lulu ē, Lavematāfoe, laku ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē. ʻOi lulu ē, lulu ē, Lavematāfoe, laku ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē. Ē! Ē! Hua liliu! Hei, oi, oi! ʻOi hua liliu tau hua hē, ko e ʻaho taki moana ē, ko ia vene ngane kalanga ai la ka tauna kita, ai la ka tauna kita. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, mo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tulou mo e fuʻu maka ko Touiafutuna, kae ʻumaʻā e talamalu ʻo e fonua. Tapu mo ʻEna ʻAfifio ki loto tatau, Tama Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu pea mo Pilinisi Tupoutoʻa, Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Tapu mo Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e houʻeiki kotoa e fonua. Tapu pea mo e ʻEiki Sea Fale Alea, Nōpele Fakafanua, kae ʻumaʻā e kau houʻeiki mēmipa kotoa e Fale Alea. Tapu pea mo e Palēmia ʻo Tonga, Samuela ʻAkilisi Pōhiva, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā Kalauni. Tapu pea mo e kau taki lotu hono kotoa, kae ʻumaʻā e ngaahi fungavaka kotoa pē ʻo e lotu. Tapu atu ki haʻa matāpule, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, pea pehē ki he Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ʻUnivēsiti Loʻau he efiafi ni. Ngaahi fofongaʻi faʻē, kae ʻumaʻā e ngaahi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā ʻikai ngalo ʻetau fānau mo e hako tupu e fonua. Ko ʻetau tofiʻa fakaʻotua ʻoku tuku mai kiate kitautolu, ke tau tauhi, pea mo teuteu ki he kahaʻu. Kole muʻa ha ngofua ke fakaʻatā kimautolu ke fakahoko atu homau fatongia mei he ʻUnivēsiti Loʻau, homau fatongia ki he fonua. Ka ko e talatalanoa e ngaahi meʻa mahuʻinga fekauʻaki mo ʻetau anga fakafonua, pea mo e anga ʻetau moʻui ʻi he mei kilukilua ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ia ē, te u fakafeʻiloaki atu e ongo tangata ʻoku mau fakahoko polokalama he efiafi ni, ko e pule lahi eni ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau, Palōfesa Siosiua Lafitani, ʻiloa ko Pouvalu, kae ʻumaʻā e tokoni pule, Holosini Uata, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma. Ko e ongo tangata foki eni mei Haʻahāvea Lahi, pea ko au Viliami ʻAtelea Afeaki, ʻoku ʻiloa ko Lehāpoto, mei he kau Falefā. ʻE Palōfesa, ʻoku ou kole pē ke tau hoko atu pē mei heʻetau talanoa ko ē he polokalama kuo ʻosi. He ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku hoko hotau fonua, ngaahi meʻa mahuʻinga felāveʻi mo hotau anga fakafonua, kae ʻumaʻā e ngaahi meʻa kehekehe, ngaahi poutuliki ʻetau nofo, faʻa talanoa ʻa Tupou-mo-Lotuma. ʻOku hoko he ʻaho ni, ngaahi meʻa mahuʻinga pē ke tau talanoa ki ai, ka ke kamata mai ʻetau polokalama, mālō. Mālō ʻaupito. Lehāpoto, ko e ʻaofaki ē, fakatapu. Ko e hangē ko ʻeku lave he moniti kuo ʻosi, ko e ʻuluaki konga te mau feinga ke ʻoatu pē ha ngaahi meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni ka ʻoku lave ki he anga fakafonua, lave lahi, ē? Pea kuo pau leva ke ʻoatu hamau vakai mo hamau tali ʻe Loʻau, ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku ou fie tuku atu ē Lehāpoto mo Tupou-mo-Lotuma, ē? Ke meʻa mai ki ai e fonua, ko e ʻuluaki, ko e tālanga ko eni ko ē ʻi he fekauʻaki pea mo e fefine misi, ē? Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi eni ki he ngaahi faʻahi, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he ʻEiki Minisitā, Semisi Sika, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he kiʻi fefine ko eni ʻa eni naʻe misi. Kae tuku muʻa ke u ʻoatu e tali ko ē ʻi he vakai ki he anga fakafonua, ē? Ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku hoko, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻi he vakai ko ē ʻa Loʻau. ʻOku fekauʻaki pea mo e freedom of speech, mo e temokalati, mo e human right. ʻI he tafaʻaki ʻe taha. Ko e ʻuhinga ē ko ē naʻe hū mai ai ʻa e kiʻi fefine ko ʻene pehē, ko e freedom of speech, mo e temokalati, pea mo e human right. Sai. Ko mataʻu ia, ko e hema, ʻOku nofo ai ʻa e faaʻi kavei koula. Ē, ko e anga fakafonua ia. Pea naʻa ku faʻa lave au kimuʻa, ʻa e mahuʻinga ke tau vakai fakalelei ki he anga e fehukaʻaki mo e fetafeaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ko e foʻi fakatātā totonu eni. ʻOku fepaki e faaʻi kavei koula, pea mo e human right, pea mo e freedom of speech. ʻA ia naʻa ku lave kimuʻa mahalo he vavanga kimuʻa, naʻa ku pehē, ʻoku hangē kiate au teʻeki ai ke tau hanga ʻo lalanga fakalelei. Pea ʻoku ʻasi ia he foʻi talanoa e Filimisi. ʻOku ʻikai ke u toe sio au ko ha toe fepaki kehe. Tuku kehe ange ngaahi ʻuhinga fakangāue ia pea kuo ʻalu ʻi māmani e foʻi meʻa ia ko eni, ē? Kae sai, kau ʻoatu au ia e tali ʻa e Loʻau mo e fonua, mei he anga fakafonua. Ko ʻeku tali ʻoku pehē ni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa. Kae tuku ke fai e tali ko ē mei he anga fakafonua, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he kōmiti e tala fakafonua, ʻoku ʻi ai pē ʻenau tali. Ko e tali ko ē ʻa e Loʻau mo ki he anga fakafonua ʻi he foʻi keisi ko ia. Naʻe ʻikai totonu ke fai e foʻi lea ʻi he founga ko ia. He ʻoku ʻi ai e ngaahi matapā ia ke ʻave ki ai e foʻi lea ko ia, ʻo aʻu ki Fale Alea, ʻo aʻu ki he houʻeiki, aʻu ki he tama tuʻi ʻoku ʻatā he tala e fonua mo e konisitūtone. Kae ʻoua ʻe ʻomai ia ʻa e human right mo e freedom of speech, ke ne maumauʻi ʻa e foʻi kātoanga. Pea mo e anga ʻetau nofo ʻi he anga fakatonga, heʻikai ke te tuʻu hake pē kita ia ʻo lau pehē mai ki he fonua. He ʻoku ʻikai ko haʻate lau pē ki he ʻEiki Minisitā, ko e fuʻu kakai, mo e ngāue pē, mo e vahaope, mo e haʻafua. Naʻe ʻikai ke kau e kakai ia ko ia. Pea ʻoku tapu ia he anga fakafonua, ʻoku ʻi ai ʻa e feituʻu ia ke fai ai e tālanga ko ia, ka ʻoku ʻikai ke te tuʻu hake pē kita talamaha to loto pehē ko e freedom of speech mo e human right. Fepaki e faaʻi kavei koula pea mo e human right mo e freedom of speech he meʻa ko eni. Kae kehe, mahalo ʻoku feʻunga, ʻoku ʻi ai mo e meʻa ia ʻe taha ʻoku ou fie talanoa ki ai ka ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi. Feʻunga pē ʻeku toʻo mai ia ki he ʻū current issue, ki he ʻū meʻa he taimi ni, ē? Ka tau toki hoko he polokalama hoko, pea u toki ʻomai ha ʻū meʻa kehe. He te tau hokohoko pē he ko ʻetau tānaki ki he fonua. Fakafoki. Mālō ʻaupito Pouvalu. Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou fiefia he talanoa ʻa Pouvalu. He naʻe faʻahinga fakakaukau pehē naʻe ʻiate au, ē. Ko ʻeku talanoa tapu pē ko mo e houʻeiki kae ʻumaʻā e kakai e fonua. ʻOku ou fie ʻohake felāveʻi mo e foʻi talanoa kia Toketā Molitoni, ē. ʻA ia ʻoku meaʻi pē he fonua ia. Ka ʻoku ou fie ʻohake, ko e foʻi meʻa tatau ko ē mo e meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Pouvalu. Naʻe ʻi ai e foʻi anga faka-Uēsite ia naʻe haʻu ʻa Molitoni ke akoʻi ʻaki e mūsika, ē? Faʻa talanoa pē kia Pouvalu heʻetau faʻa seminā mo e, ko e tō, re, mi, pe ko e hā e ngaahi fā, sō, lā, ko ē pe ko e hā e ngaahi note naʻe haʻu. Naʻe fepaki mo e anga fakafonua ia, ē. Fakatokangaʻi ʻe Molitoni ia e ongo tangata ʻoku hangē ko e punopunou e kau ako, ē? Pea fai ʻene fakaʻekeʻeke, ʻo maʻu ia tā ko ē ʻoku lahi e kapekape ia, ē. Sai ange foʻi Uēsite ia, pea ko e foʻi moʻoni ia naʻe haʻu ke akoʻi ʻaki e mūsika. Fulihi leva ʻe Molitoni ia. Ko e ʻuhinga ke taau pea mo e anga fakafonua. Kae kehe, kiʻi talanoa pē ia, ē, ka kiʻi talanoa he ko koe naʻe lahi ʻaupito hoʻo talanoa ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou fehuʻi atu, ē? Mālō Lehaapoto, mālō foki hangē ko e fakatalanoa mālie ʻoku fai ʻe Palōfesa Lafitani. Muimui atu he ngaahi fakakaukau ʻo ʻetau pehē haʻa, ʻetau pehē foki. ʻOku ʻi ai mo hotau ngaahi haʻa foki ko hotau ngaahi kupu fekauʻaki. ʻA ia ʻoku tau pehē ko e ngaahi fonua ia ʻoku tau ui ko e ngaahi fonua muli. Ngaahi fonua kaukaua ange, ngaahi fonua ʻoku nau maʻu ange ngaahi mataʻikoloa fakanatula, ʻoku nau hanga ʻo haka ange ngaahi ukamea, nau fakatotoka ange ngaahi tuʻunga fasi. Tau ui leva ko e ngaahi sivilaise. Ka ʻoku ou tui foki mai ko hoʻo fehuʻi Lehaapoto. Te tau hanga foki ʻo ui e kau tangata kumi fonua. ʻE tau faʻa ngāueʻaki foki e foʻi lea ko e hala fonua. Pea ko hono toe fakalea ʻe taha ko e kau fakahake lotu. Nau ʻomai e ongoongolelei e kosipeli. Ka ʻoku ou tokanga Lehaapoto mahalo ki he anga e fakakaukau ʻi hoʻo fehuʻi. Ko e ngaahi feʻunu ia ʻoku pehē ʻanenai ke tau tō ha pou, pea tau tokangaʻi naʻe lava he kau tangata maʻongoʻonga ko eni ʻo ʻomai e ngaahi pou ʻenau ʻomai mei he ngaahi sivilaise ko eni ʻoku tau fakatalanoa angamaheni ki ai, ke feunu vālelei mo e faʻunga e fonua. ʻOku tau ʻilo kātoa e ngaahi talanoa ko ē, kau foki ʻa Palōfesa Futa Helu ʻi he kau tangata naʻe tupu mei he kau tangataʻeiki naʻe kau he kau matematika ʻa Toketā Molitoni. ʻA ia ko e ngaahi pou eni ʻoku tau ui ʻo tānaki mai ki he ngaahi haʻa e fonua. Ka ʻoku ou tui ko hono fakalea ia ʻo e tali, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e ngāue ʻa e kau tangata maʻongoʻonga ko eni naʻa nau lava ʻo ʻomai e ngaahi faʻunga fakamāmani lahi ko eni, ʻo na vālelei pea mo e faʻunga e fonua, pe ko e haʻa, pe ko ʻetau tauhi hotau ngaahi ʻotua, ʻo na ʻomai leva e ʻotua, neongo ko e ʻotua e lotu faka-Kalisitiane, ka naʻa na ʻomai ʻo feunu mo e fakakaukau ʻo e ngaahi lea, mo e ngaahi faʻunga ʻo ʻetau lotu muʻa, ʻo ne ʻomai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ngaahi fakalea ko ia. Ka foki atu Lehaapoto, ka Pouvalu, ka toki hoko atu ha faingamālie. Mālō Tupou-mo-Lotuma, ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ou fie hokohoko atu pē he meʻa naʻa ke kamata mai ai heʻetau talanoa ko ē ki heʻetau kavei koula, mo e ngaahi fakaʻapaʻapa, mo e ngaahi ʻulungaanga mahuʻinga, pea mo māʻolunga, naʻe ʻi ai ʻetau faʻunga mei onoʻaho. Kae kehe, hoko mai e ako, naʻe lahi ʻaupito hoʻo faʻa talanoa ʻi heʻetau ʻapiako, ʻo talanoa ki he makehe ʻa e ako fakatonga. ʻA ia ko e ako fakaʻatamai, mo e ako fakatonga, hangē kiate au naʻa ku manatuʻi naʻa ke talanoa kau ki he loto mo e ʻatamai. Ke ke fai muʻa haʻo talanoa ke ke manatuʻi hoʻo ngaahi talanoa ke ke fanongo mai ki ai e fonua. ʻIo, ko e meʻa ia ʻoku ou talanoa maʻu pē ki ai, ē? Pea kuo ʻosi hiki heni ʻa e ʻū kāsete mo e vitiō ki ai pea ʻoku hoko he social media mo ʻetau kupenga ope, ʻa ʻetau website. ʻA ki he mahuʻinga ke tau siviʻi e ʻū meʻa ʻoku hū mai. Pea aʻu pē ki heʻetau konisitūtone, ke tau siviʻi ʻene felāveʻi mo e anga fakafonua, ʻena fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ʻoku na tō kehekehe. He ko e meʻa ko eni ki he fili misi, ʻoku ʻasi mai ia ai, ē? ʻA ia ʻoku hangē ko hoʻo lau, naʻe ʻi ai ʻetau founga ako fakatonga motuʻa. ʻA eni ia naʻe tataki mai he kau Loʻau. Sio ki he ʻū meʻa ko ia. Pea naʻe talanoa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau heʻene fai ʻene seminā he Loʻau. Talanoa ia ki he faʻunga ko ē ʻo e anga e fakaʻuhinga mo e lōsika naʻe lau ki ai ʻa Sokolatesi, ē? ʻA ʻIsa ʻAlisitōtolo. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, pea ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo kapa māmani. Pea ʻoku tau lave ai, ē? Kae hangē ko e meʻa ko ē ʻoku mou faʻa lea ʻaki, ʻe moua ʻi heʻetau polokalama mo ʻetau talanoa ʻi he Loʻau. Naʻe ʻi ai, sio ko e foʻi sētesi ia. Naʻe ʻi ai ʻa e siʻetau meʻa. Ko e foʻi sētesi ia ko ia, pe ko e foʻi pupunga lea ko ia kiate au, ʻoku fuʻu loloto pea mahuʻinga ʻaupito. Naʻe ʻi ai ʻetau meʻa. Naʻe ʻi ai siʻetau meʻa. Ē? ʻOku tau longoaʻa tautolu ia he ngaahi meʻa ko eni ko e ʻuhinga, ko e ʻikai ke tau fakatokangaʻi, naʻe ʻi ai siʻetau meʻa, naʻe makatuʻunga ia he faaʻi kavei koula. ʻOku teʻeki ai ke ʻosi e faaʻi kavei koula ia heʻetau hanga ngāueʻaki, mo ʻetau hanga fakalolotoʻi. Kae hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻe ʻohovale pē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko, kuo mapuna mai ʻa e anga fakafonua ia pē ʻi hotau toto mo e taʻataʻa. Ē? ʻE fepaki ia. Fepaki ia mo e ʻū meʻa ko eni ʻoku lau ko e ʻū meʻa mei muli. Ē? Ko e toe eni ʻe Lehaapoto mo Tupou-mo-Lotuma. ʻE anga fakafēfē he taimi ʻoku na fepaki ai ke tau lava ʻo faitoʻo. Ē? ʻA ia ko e fehuʻi foki ki he ako. ʻIo, ko e meʻa ʻoku tau kumi. Pe ko e hā koā e foʻi faʻunga ki he ako ʻo faʻahinga fakatotolo ʻa e kau Loʻau. He kuo tau maʻu eni e tala Loʻau, tau maʻu ʻenau ʻū meʻa, pau tau fai atu ʻo ʻilo. Ko e kakai ko eni ʻoku hangē ko e lau ʻa Veʻevalu pea mei Haʻatalafale. Ē, fakamatala Tupou-mo-Lotuma. Ko e foʻi kupuʻi lea mahuʻinga ia ʻa Veʻevalu, ē, ko ʻene pehē. Ko e kau Loʻau, ko nautolu naʻa nau fofoaʻi onoʻaho ʻa e ngaahi fakakaukau foʻou ki he fonua fakalūkufua. Sai, ko e meʻa leva ʻoku tau fai, ko e foʻi ako fakatonga. Ko e toe eni ʻetau kumi, pe ko e hā e founga, ʻa e methodology ʻa e kau tama. ʻA eni ʻoku ou toʻo mai ai e ʻuhinga ʻe taha ʻo pehē, pehē ʻe Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau ko e fakakaukau. ʻOku ou tānaki atu ki ai ko e vavanga. ʻE hangē ko ʻeku fakalea heʻetau seminā he uike ni, he uike kuo ʻosi. Ngāue mai ʻa ʻInoke ia he lōsika ʻAlisitōtolo. Ngāue atu au ia, ko e hā ko ē e foʻi faʻunga naʻe ngāueʻaki heʻetau fanga kui mo e kau Loʻau. Talamai ʻe ia ko e foʻi faʻunga ē, ʻoku fā hono vete ʻe ʻAlisitōtolo, fakaʻofoʻofa, mo e hā, mo e hā, mo e hā. Sai, ʻoku ou feinga au ia he ko ʻetau lea, ʻatautolu ia mahuʻinga ki he ʻatamai. Ki he thinking, ē? ʻA ia naʻá ku kiʻi lave ki ai he pō kau fakaʻosi kae tuku atu kia Tupou-mo-Lotuma. Ē? ʻAtamai tauʻatāina. Sio ki he ko e faʻu eni mei onoʻaho. Fakakaukau. Kehe ʻatamai tauʻatāina, kehe fakakaukau tauʻatāina. ʻA eni ko ē ʻoku ʻai heʻeku kōlomu ko ē he Tonga Maʻa Tonga newspaper, ē? Kehe ʻa e meʻa ia ʻe taha ko e ʻatamai ia. Kehe meʻa ia ʻe taha ko e fakakaukau, kehe meʻa ʻe taha ko e fekeli, vakili, hakili, fekumi. ʻOku ʻalu atu ia, ʻoku kiʻi mahino mai, naʻe kiʻi lahilahi ngāue ʻa e kau tama ki he thinking, ki he fakakaukau ʻi onoʻaho. ʻA ia ʻoku tau kei feinga ke tau fakamāʻopoʻopo ē. He ʻoku talamai ʻe Palōfesa Konai Helu ia, ko ʻetau founga motuʻa, ko e toli, tui pea luva. Ko ʻetau founga ako motuʻa ia ʻi heʻene fakaʻuhinga. Talamai ʻe hai ia ko e toe foʻi founga ʻe taha. Talamai ʻe Toketā Linitā ko e founga ʻe taha ke tau loto māfana. ʻOku tau tali kātoa pē. Ko e meʻa ʻoku tau kumi ki ai, ko e hā koā ʻa e foʻi founga ia ko ē naʻe tukuʻau mai mo e kau Loʻau, ʻa e kakai ko ē naʻa nau fakakaukauʻi ʻa e anga e fakalele Tuʻi Tonga, Tuʻi Takalaua mo e Tuʻi Kanokupolu. Pea naʻe toe hanga leva he Laʻā kuo Ungafonua ʻe Tupou ʻUluaki mo Kuini Sālote ʻo fakamoʻui mai ʻa e fakakaukau ʻa e Loʻau. Pea hanga leva e kau matāpule, ko e Maʻimoa, ko e Tufunga Fonua, Kuini Sālote, naʻe ui he kau matāpule, heʻene kau matāpule ko e Loʻau. Sio ki he haʻu ʻa e meʻa ko e ʻatamai mo e fakakaukau. Pea naʻa nau faʻa hanga pē ʻo hua ʻaki pē ki he taʻahine ko e Loʻau fakamuimui ia. Pea ko ʻetau hoko atu ʻetau tau, ʻikai ko ʻetau kamata ha meʻa foʻou. Ko ʻetau hoko atu e ʻū maʻimoa mo e ʻū tukutuku laumea ko ia mei onoʻaho, ke tau kumi ange, ko e hā e foʻi laine ʻi loto mālie, ʻoku kehe ai e lōsika mo e filosofia ʻa Sōkolatesi mo Palato mo ʻAlisitōtolo mei haʻatautolu. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Tupou-mo-Lotuma, ko ʻeku kiʻi fie ʻilo pē ʻaku ia ko e ngaahi meʻa pē naʻa ke faʻa talanoa ki ai, ka ke te u fehuʻi atu ai leva ko e ʻuhinga ke ke talanoa ki ai, ke meʻa mai ki ai fonua. ʻOku ou talanoa pē ki he tangata ʻiloa ko eni ko Molitoni, ē? ʻA ia ko Molitoni, ʻene tūʻuta ʻi Tonga ni, ne ʻosi liliu pē Tohi Tapu ia. Pea ne ʻosi pē kau misinale ia. Ka ko e mokoi ia mahalo e tama tuʻi ko Tupou ʻUluaki ke toe hiki e lēvolo e ako ki ha tuʻunga māʻolunga ʻaupito. Pea ʻoku tau talanoa leva he taimi ni ki he Kolisi ko Tupou. ʻA ia ko e Kolisi ko Tupou, ko e kolisi ia naʻe fokotuʻu ko ē ʻe Molitoni pea mo Tupou ʻUluaki. Pea hiki ai e lēvolo e ako ki ʻolunga ʻaupito, ē? Ko e tuʻu kapau ʻoku fakatātā atu he taimi ni, mahalo ko e hangē pē ha university ʻene lelelele mai. Ngaahi lēsoni naʻe ako ai, ngaahi lēsoni lelei ʻaupito. Kae kehe, ko e kole pē ke tātānaki mai ke faʻa talanoa maʻu pē ki ai. Ko e ʻuhinga, ko e faʻahinga ako ko eni ʻoku fai he taimi ni, ki he fonua ni hanga ʻo vakai ki he ngaahi silapa. Pea ʻoku founga fēfē ʻa e tō ʻa e ako he taimi ni, ʻoku lahi ʻaupito hono talanga, ʻoku ʻikai ke u fakaʻapaʻapa ʻaupito ki he Potungāue Ako, kae ʻumaʻā kinautolu. Ka ko e ngaahi talanga ʻoku fai he fonua ni he taimi ni, ʻoku hangē ʻoku kiʻi tō lalo e ako. Ka ko ʻeku fakalanga talanoa pē ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē naʻe māʻolunga e ako. ʻIa, ʻa ia ko ʻeku ʻuhinga eni ki he Kolisi ko Tupou mo Molitoni. ʻE founga fēfē ʻo vale pē kuo mole atu e foʻi māʻolunga ko ē. Mālō e poto, pea hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe Pouvalu. Kau kiʻi foki siʻi Lehaapoto ki he kiʻi fakakaukau ko eni pea u tali hoʻo fehuʻi. Kapau ʻe ʻikai ke tau fepoupouaki pea mo e foʻi talanoa fakalangi. Tau pehē, kapau ʻe ʻikai ke tau tofa hotau faʻunga fakaetoto ki he ʻAhoʻeitu. Ko ʻetau pehē ʻAhoʻeitu ko eni naʻe fuofua hifo mei he haʻa ʻotua ki maama. ʻE ʻi ai e ngaahi feʻunu faingataʻa. Tau ō mai leva ki he ʻaho ni, hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe Palōfesa Lafitani. Kapau ʻe ʻikai ke te hanga ʻo muimuiʻi kita ke te aʻu ki he Falefā, ke ʻi loto e fakakaukau kotoa pē ʻoku tau ʻomai fakatatau mo e ngaahi taʻau ʻo e ʻaho mo e onopōni, ke na vā lelei. ʻOku ou tui pē ʻe ʻi ai pē ngaahi faingataʻaʻiaʻanga. Ka hangē ko hoʻo fehuʻi, Lehaapoto, ka hangē tangata ko eni ʻoku tau fakatalanoa maʻu pē foki ai. Ko e tangata ko eni ko ʻene ngaahi liliu, naʻa ne ngāueʻaki e ngaahi lea hangē ko e langilangi. Naʻa ne pehē foki ko kitautolu ko e Haʻa ʻe 12 naʻe hē. Pea tau ō mai ʻo nofoʻi ʻa e moana ʻi he feituʻu maomaonganoa ka ko e kakai langilangiʻia. ʻA ia ko ʻetau pehē pē langilangiʻia hangē ko e fakatalanoa ʻoku tau angamaheni ki ai. Ko e tau ia ʻa langi e ʻuhinga, faiva ʻuhinga, faiva lea, faiva hangē ko e fakatalanoa Pouvalu, ke tau tufunga, tā kupesi. Ko e fakakaukau ia ʻa ia ʻoku tau talanoa maʻu pē ki ai ʻo tau pehē, sai ke tau sivilaise ʻa moana. He naʻe toe fakamoʻoni he kau tangata naʻa nau ō mai e lotu kosipeli, ʻi he ngaahi faʻunga fungavaka kehekehe ʻo e lotu, ʻo nau hanga pouaki ke tuʻu ʻa e ngaahi pou tuliki ko ia, ke fai ʻaki ʻetau moʻui, ʻetau he moʻui lōtolu, ʻetau faʻunga fakaeʻatamai, fakaako, fekumi, hangē ko e fakatalanoa ʻoku fai ʻe Pouvalu, vakili mo e ngaahi faiva ʻuhinga, pea pehē ki heʻetau matelie, ʻetau tauhi kitautolu, hanga hotau moʻui lelei fakaesino, pea pehē ki hotau laumālie ʻa ia ʻoku ne faʻa hanga ʻo fakatuku maʻu pē mei onoʻaho, pea mo e lotu foʻou, ʻo na fetakinima vā lelei he foʻi fakakaukau ko ia. Foki atu Lehaapoto. Mālō Pouvalu. Pouvalu, ko e tulahi ko ʻetau vaitā ē, toe siʻi. Ka ʻoku ou kole pē ke fakaʻosi mai atu, ʻoku ou kole pē ke feʻunga fai. Fakaʻosi ʻaki, ʻoku ou kiʻi toʻo hangē pē ko ʻetau talanoa pē eni he taimi ni he anga e ako heʻene kamata mai, ē. Pea ʻoku ou kātaki pē houʻeiki fonua. ʻOku ou nofo pē hoku loto he meʻa naʻe kamata mai ʻe Molitoni. Meʻa ʻoku ou kiʻi makehe kiate au he ʻoku ou muimui he hisitōlia tangata ko eni. Ka ke makehe mei heʻene faiako, naʻa ne fokotuʻutuʻu ʻi he Kolisi ko Tupou ʻa e polokalama lea. Pea hoko leva ia ko e lea fakataʻu. Ko e taʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama lea ke akoʻi ʻene kau ako ke nau lava ʻo lea, mo fakaʻuhinga, mo fakamatalaʻi ha faʻahinga meʻa. Pouvalu, ko ʻetau ʻunivēsiti. ʻIo, ko e Loʻau ia Lehaapoto, ē? ʻOku ʻi ai ʻetau ʻū vaʻa fakatotolo ʻatautolu ki he ʻū malaʻe kehekehe. Pea ʻoku ʻi ai pē kau Loʻau ia ʻoku nau lea mai ki he fonua he ʻū kaveinga kehekehe, pea ʻoku fakaʻofoʻofa. Ka ko ʻetau polokalama, te tau nofo pē ʻi he anga fakafonua, ʻo tau ʻalu pē he haʻa, pea tau tānaki mai mo toʻo atu. Hangē ko e hoʻo tuku mai ʻa e kaveinga ko ē ki he ako, ʻoku fakaʻofoʻofa. Ē? Fakaʻofoʻofa pē ia, ka te tau afeʻi mai. Manatuʻi ko e natula ʻa e Tonga, ko e ʻomi ha meʻa, ʻomi ha meʻa muli naʻe hanga ʻe he mātuʻa ʻo ohi. Ko e foʻi lea ē. Ohi mai pē ia ʻo toʻo mai koula, kae lī e bronze. Ē? Naʻe ʻikai ke toʻo he, ʻoku pau ke tau toʻo foki e koula, he ko e laine tuʻi, pau ke ʻoange koula maʻanautolu. So ko e ʻuhinga ko ē naʻe māʻolunga e sivilaise, ʻetau sivilaise, he ʻoku ʻikai ke tau, ko ʻetau ohi, kae toʻo mai koula. Lī e bronze mo e veve. Ē? Pea naʻe, ko e Tonga ia. ʻA ia ʻoku pehē Loʻau, pea ʻoku tau fakaʻamu pē heʻetau talanoa ki he anga fakafonua, ke tau pehē. Ē? Ko ʻetau anga fakafonua, ko e ʻuhinga naʻe pau ke haohaoa e meʻa ʻe ʻave ki he tuʻi mo e houʻeiki, naʻa tau fili mai pē ʻa e koula. ʻOku ʻikai ke kau ha siliva mo ha bronze, ē? ʻOmai e ʻū meʻa muli, ʻo ohi mai. Pea lako e veve mo e siliva mo e bronze kae toʻo e koula. Ē? Pea ʻoku ou fakaʻamu pē te tau ʻalu atu e Loʻau he foʻi vahevahe ko ia, ke tau hanga pē ʻo ʻomai ʻa e koula mei heʻetau anga fakafonua. He ko ʻetau meʻa ia. Hangē ko hoʻo fakalea mo Tupou-mo-Lotuma. Naʻe ʻi ai e siʻi ʻetau meʻa. Pea ko e tali ko ē ki ai e Loʻau. Naʻe ʻi ai e siʻi ʻetau meʻa, ko ʻetau meʻa ko e koula pē. ʻIkai ke ʻi ai ha siliva ia pea mo ha bronze. Mahalo ko e kiʻi tānaki pē ia ki hoʻo hanga fakahū mai e kaveinga ʻa e ako. Pea ʻoku Pea ʻoku ou lave pē ko ē ki he toki ʻalu e foʻi talanoa makehe ia pe ʻoku fakalaka, pe ʻoku hā e ako mo e hā mo e hā. Tatau pē mo e hū mai ha kaveinga he politiki he ʻaho ni. Te tau tuku ia ki hē, he ka fiemaʻu he puleʻanga ia ke tau talanoa politiki, ka ʻuhinga, ko e konga politiki ia ʻe haʻa, ko e konga ʻetau polokalama. Ka ʻikai ke hanga ha foʻi kaveinga ʻo ʻave kitautolu ki tuʻa, mei heʻetau nofo he anga fakafonua mo e taʻataʻa mo e toto e Tonga. Ē? Fakafetaʻi, ē? Mahalo ko ʻetau taʻivā, mahalo ʻoku taʻataʻalo mai. Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he maʻu faingamālie, ʻoku ou fakamālō kia kimoua, ʻoku mau ʻofa lahi atu. Mou meʻa ā ka mau toki hoko atu ʻi he Mōnite ka haʻu. Mālō. ʻOi, ua liliu tau hua he ko e ʻa